Ноябры дыккӕгӕм бон кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрцыд изӕры рады рӕстӕг. Ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Цӕмӕ аздахдзыстӕм не ргом, уый тыххӕй цыбырӕй. Уӕрӕсейы цалдӕр регионы фӕзынд дзӕгъӕлӕй цы фос хизы, уыдонӕн иваргӕнӕн бынат. Ӕфхӕрдзысты сын сӕ хицӕутты. Уыцы фӕтк ӕххӕст кодтой Советон Цӕдисы рӕстӕг дӕр, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ ногдзинадӕй цы ис, уый базондзыстӕм. Дзурдзыстӕм ма программӕ «Орлята России» разамонджытӕн ӕрӕджы Мӕскуыйы цы ӕмбырд ацыд, уый хатдзӕгтыл дӕр. Уӕвгӕ, ивгъуыд мӕй хъӕздыг рауад алы бӕрӕгбӕттӕй. Зӕгъӕм, йӕ фӕндзай азы юбилей сбӕрӕг кодта Дзанайты Азанбеджы номыл нывгӕнынады училище. Цы нысантӕ ӕвӕрынц фидӕнмӕ ӕмӕ цӕмӕй ныфсджын сты абоны студенттӕ, ууыл дзурӕм училищейы директор ӕмӕ йӕ ахуырдзауимӕ. Нӕ уазджытӕй алкӕмӕн дӕр уыдзӕн йӕхи рад ӕмӕ сӕм банхъӕлмӕ кӕсут. Рагӕй-рӕгмӕ Ирыстоны хъӕуты дардтой фос. Ныр дӕр ма иуӕй-иу бинонтӕ стурвосы куыстӕй сӕ бинонты дарынц, кӕд ӕнцон нӕ, уӕддӕр. Холлаг зынаргъ, хизӕн бынӕттӕ та кадавар. Нӕй сын хъомгӕстӕ дӕр, афтӕмӕй фос ӕнӕхицауӕй аззайынц, рацӕуынц фӕндӕгтӕм. Хъыгагӕн, фыдбылыз ӕрцӕуынӕн та бирӕ нӕ хъӕуы. Уӕдӕ ӕвӕгӕсӕг фос быдыртӕм дӕр бахизынц, зиан ӕрхӕссынц фидӕны тыллӕгӕн. Дзӕгъӕл фос ма фенӕн ис бырондӕтты кӕнӕ та горӕты уынгты. Афтӕ адӕмы цӕст ӕрӕджы проспекты иу дыгӕрдыгыл дӕр ма ӕрхӕцыд, фӕлӕ ма мах аизӕр дзурӕм Беслӕныл. Бынӕттон администрацийы разамынд уынаффӕ рахаста, цӕмӕй рӕстӕгмӕ бакӕнынӕн сӕрмагонд бынат саразой ӕвӕгӕсӕг фосӕн. Ахӕм фӕлтӕрддзинадӕй ныронг спайда кодтой Уӕрӕсейы цалдӕр регионы. Нӕ республикӕйы фыццаг сси Рахизфарсы район. Бӕлвырддӕр ууыл аныхас кӕндзыстӕм Беслӕны администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Езиты Батразимӕ ӕмӕ де зӕр хорз, Батраз. Де зӕр хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уынаффӕ рахастат уый тыххӕй, ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕвдисӕн вӕййӕм, фос дзӕгъӕлы куы фӕразбас кӕны, хицау сын куы нӕ вӕййы ӕмӕ цы зиантӕ ӕрхӕссы, уый. Беслӕн горӕтыл нымад у, афтӕмӕй кӕмыт сӕ фенут сымах? Уынгты, Беслӕны хъӕуы уынгты. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йе хъуыддаг сырӕзт, нӕ фос кӕм бакӕнут, уым цал нырма уӕвгӕ нӕма бакодтат, нӕма уыдис ахӕм фӕлтӕрддзинад, фӕлӕ йӕ аразут. Ӕмӕ дзы цал стурвосӕн ис бынат? Ахӕм дӕнцӕгтӕ нӕй, фӕлӕ уый ӕнӕхъӕн фермӕ у. Бардзырд нӕм и фермӕйы хицауимӕ. Уый тыххӕй мӕм уавӕртӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй сӕ хицӕнӕй ма аразӕм, уый тыххӕй. Ма цы ӕвӕгӕсӕг фос ӕрцахсӕм, уырдӕм бакӕндзыстӕм. Ис дзы сӕрмагонд фӕзуат бынӕттӕ. Сом уым сӕм дардзысты ӕмӕ сӕм кӕсдзысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Загътай ӕрцахсӕм. Куыдӕй сӕ ӕрцахсут? Машинӕ уӕм ис, сӕрмагонд машинӕ? Мӕ сӕ афтӕмӕй батӕрдзыстут ӕви куыд? Стӕй ма ацы хъуыддаджы ӕнцон хъуыддаг нӕу, иуӕй та нӕ, уый тыххӕй ӕмӕ сымах уыцы рӕстӕгмӕ дзуапп дӕттут стурвосӕн нӕ, уыцы сӕрӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ хъуамӕ, кӕд уӕм ӕнӕнизӕй дзӕбӕхӕй бахӕццӕ уыд, хъуамӕ сымах дӕр ӕнӕнизӕй дзӕбӕхӕй раттат йӕ Ӕнӕмӕнг афтӕ уыд, уый дӕр фос фос у, мӕм зилын хъӕуы. Куы йӕ батӕрӕм, уӕд Беслӕны бюджеты хардзӕй йӕм кӕсдзысты, уыдон хойраг дӕр дӕттын хъӕуы, дон дӕр раттын хъӕуы, ӕмӕ цас рӕстӕг гӕсгӕ фӕуа уым, уыйас йӕ хицау агурӕг куы рбацӕуа, уый фӕстӕ уымӕн фидинаг фӕуыдзӕнис. Ома ивары бӕрц уый бӕрц. Ма цас уӕвгӕ та иварӕн йӕ бӕрц? Ивар суткӕмӕ уайы 2 000 ӕрдӕг. Стӕй ма ивар дӕр ӕй кӕндзысты. Уый Ома уый 2 000 ӕмӕ ӕрдӕг хъуамӕ бафида фосӕн цы лӕггад бакодтой суткӕй дӕргъ уымӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи та ма ивары бӕрц цас? Ивар та уыдзӕнис мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ уырыссагау зӕгъон, Кодекс об административной ответственности за отдельные виды правонарушений ивар дзы цӕуы 500 сомӕй 1000 соммӕ. Уый сӕрмагонд бадзырдмӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Майыр зӕгъӕм, сымах уыцы фосы ӕрмӕстдӕр Беслӕны уынгты кӕй уӕ цӕстгӕуыл ӕрхӕца, уыдоны-иу кӕндзыстут уыцы бынатмӕ ӕви, зӕгъӕм, Хуымӕллӕг дӕр йӕ бон у рацу? Ӕрмӕстдӕр Беслӕны хъӕуы мидӕг у. Мах куыд мидбынатон хиуынаффӕйады администраци гӕсгӕ афтӕ ӕрмӕстдӕр Беслӕны хъӕуы мидӕг. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, адӕм сӕ фос цӕмӕ рауадзынц? Афтӕ дзӕгъӕлы. Фыццаджыдӕр сӕхи бафӕрсын хъӕуы. Чи ахӕм ӕфсон кӕны ӕмӕ хизӕнуӕттӕ нӕй, чи зӕгъы ӕмӕ фыййауы. Лӕггад зынаргъ у, зӕгъгӕ, уый дӕр иу 800 сомы кӕны мӕй. Иу стурӕн. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ 10 азы, 20 азы размӕ дӕр Бесӕныхъо алфамбылай дуне парахат зӕххытӕ куы уыдис хизӕнуӕттӕ, уӕддӕр сӕ фос Бесӕны уынгты хызтысты. Ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр ма дзы ис фадат, фӕлӕ цард размӕ цӕуы, горӕт дӕр рӕзы, мӕнӕ генералон пъланмӕ гӕсгӕ дӕр ног хӕдзӕрттӕ, уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ аразынц, фӕллад фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дӕр ма уӕгъд зӕххытӕ къаддӕр кӕнынц, фӕлӕ ма уӕддӕр дзы ис кӕм хизын. Уыимӕ фос дӕр къаддӕр кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ арӕх ис нӕм равдыст хӕдзарадон зиамонӕг дӕн ӕмӕ арӕх уыцы проблемӕйы схонӕм, сымбӕлӕм, адӕм хъаст кӕнынц, фермертӕ, стӕй хи хӕдзӕртты фос чи дары, ома кӕм сӕ дарӕм, уый нӕй. Уый уӕвгӕ хицӕн фарст у. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр кадавар стыртӕккӕ администрацийы кӕнӕ зӕххытӕ нӕй, кӕнӕ та алы объекттӕм гӕсгӕ. Ма, фӕлӕ Беслӕн уӕддӕр горӕтыл нымад у. Мӕ ис ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, Беслӕны администрацийы сӕрдар йӕхӕдӕг фӕнд кӕны фос дарын кӕй фӕнды, йӕхӕдӕг сын баххуыс кӕндзӕн, фӕкӕсдзӕн сӕм. Уый тыххӕй ма сахары горӕты мидӕг фос дарын ӕвӕццӕгӕн бынтон раст хъуыды нӕу, фӕлӕ уавӕртӕ кӕм ис, уым фос дӕр дарын уым хъӕуы. Батраз, мах мӕнӕ нӕ ныхасы разӕй нӕ загътам иу хъуыддаг. Мӕнӕ сымахмӕ цы ног хъуыддаг сырӕзтис, ома иваргӕнӕн бынат сарӕзтат ӕмӕ дзӕгъӕл фосы уырдӕм ласыстут, ӕмӕ уыцы дзӕгъӕл фосы уӕхӕдӕг сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ кӕсдзыстут, нӕ сӕ агурдзыстут, фӕлӕ уын, ӕвӕццӕгӕн, адӕм ӕххуыс кӕндзысты. Цы хуызы? Мӕнӕ фермӕйы чи кусы, уыцы адӕм ӕмӕ сын мах бюджетӕй ӕхца фиддзыстӕм. Уый, зӕгъӕм, фос, хъуг, гал цы уа, уый куы бацхӕццӕ уа уыцы бынатмӕ. Фӕлӕ уым цы хуызы бахӕццӕ уыдзӕн? Адӕм уӕм хъуамӕ телефонӕй бадзурой, куыд сӕ куыд сӕ Адӕм, адӕм телефонӕй ӕрбадзурдзысты приемныймӕ. Ӕмӕ сын фӕстӕ сӕ курдиат дарддӕр Мӕнӕ экрантыл ӕртӕккӕ уыцы номер ис. Ӕппынӕдзух чи кусы. 909 472 81 84 сӕ бон уырдӕм дзурын у. Куы феной ӕвӕгӕсӕг фос, уыдырдӕм ӕрбадзурдзысты ӕмӕ дарддӕр мах уыцы курдиатыл кусдзыстӕм. Беслӕны цӕрджытӕ экрантӕм кӕсут ӕмӕ номыр бахъуыды кӕнут ӕмӕ кӕд дзӕгъӕл фосыл сӕмбӕлат, уӕд дзурут. Мӕ зӕгъӕм, афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕз федтон кӕйдӕр хъуг, мӕ йӕ зон, уый мӕ схаджы, уӕдӕ мӕ цӕсгом бахъӕцдзӕн бадзурын. Ӕвӕццӕгӕн, ну, ахӕм фӕстаг рӕстӕг ахӕм миниуӕг фӕзындис, фос чи дары, уыдонмӕ райсомӕй дӕ фос тымы рауадз, мӕ кӕм хизы, цы кусы, ууыл дӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ма тыхсӕд. Мӕ адӕм дӕр уыцы наивдзинадӕй стыхстысты, уый тыххӕй мӕртӕккӕ мӕнӕ кӕрдӕг дӕр тауынц, мӕ уыцы кӕрдӕгыл нӕмынц, къудзитӕ сӕттынц, дидинджытӕ ныссӕндынц. Бронмӕ бацӕуынц, брон хӕрынц. Брондӕтты уыдон дӕр джигул кӕнынц, сфӕйлауынц сӕ, алфамбылай сӕ ныппырх кӕнынц. Адӕм дӕр бафӕлладысты уыцы наивдзинадмӕ кӕсынмӕ. Уыд горӕты Беслӕныхъӕуы администрацийы сӕрдар дӕр уыцы уынаффӕ уый тыххӕй рахаста. Дарддӕр ӕй афтӕ уадзӕн нӕ уыдис уыцы хъуыддагмӕ. Ма зӕгъӕм, ахӕм цау, уыцы иу адӕймаг ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ йӕ стурвос, хъуг уа, гал уа, род уа, уый бахауы уыцы иваргӕнӕн бынатмӕ. Ӕмӕ уӕд йӕ ивар фылдӕр кӕндзӕнис иу хаттӕй иннӕмӕ ӕви къаддӕр? Ӕнӕмӕнгӕй фыццаг хатт куы бахауд, алгыцыл ивар ныффысты, ӕвӕццӕгӕн фоссӕдӕ сомы сты, дыккагмӕ афтӕ дарддӕр уӕд та фылдӕр. Цал, цас арӕхдӕр хауа, уыйас арӕхдӕр фиддзӕн ивар. Мен сымах дӕттут сӕрмагонд гӕххӕтт. Зӕгъӕм, не рбацыдис, бафӕллад йӕ хъугӕй нал ӕй хъӕуы, уӕд та? Закъонмӕ гӕсгӕ, федералон закъонмӕ гӕсгӕ гражданский кодексмӕ уай афтӕ 6 мӕймӕ куы нӕ фӕзына, уӕд ӕй мах суды уылты муниципалон исбонмӕ исбон скӕндзыстӕм. Мӕ йын дарддӕр уӕд хъуыды кӕндзыстӕм, цы фӕкӕн, ӕвӕццӕгӕн искӕмӕн уӕд ратдзыстӕм хӕдзары бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, афтӕ. Ома дзы уыдон уӕд пайда кӕндзысты? Уыдон пайда кӕндзысты. Иу хъуыддаг ма ам мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фос чи дары, уыдонӕн дӕр чи зоны пайда уыдзӕнис, уый тыххӕй ӕмӕ арӕх адӕймаг нал фары йӕ фос, уый тыххӕй ӕмӕ дзӕгъӕл дын куы хиза, кӕсӕг ӕм куы нӕ уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ дын ӕй давгӕ дӕр акодтой, гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ сымах бахъахъхъӕдтат ӕмӕ йӕ ӕрбатт. ӕртардтат уӕ бынатмӕ. Ома, уыдоны бон дӕр уымӕн ӕрдӕбон цы телефон радтам, уырдӕм бадзурынмӕ базонын йӕ фос махмӕ ис ӕви нӕй. Уӕдӕ уый тыххӕй мах районы полицийы отделимӕ дӕр кусдзыстӕм, стӕй Рахизфарс районы административный комиссиимӕ дӕр. Ома, куыд бӕрӕг кӕндзыстут, кӕй фос у уый? Уый хъуамӕ уӕ йӕхӕдӕг ссара, нӕ? Уый йӕхӕдӕг йӕ хицау куы фӕзына, уӕд. Стӕй махмӕ нӕ ветстанцийы раздӕр афтӕ хуындис, уыдонимӕ дӕр иумӕйаг кусдзыстӕм. Стӕй ма ныртӕккӕ хъуамӕ нысантӕ ӕвӕрой ӕппӕт цӕрӕгойтыл, уый ног закъоны хъуамӕ мартъийы бӕлвырд райдайа кусын, ӕмӕ уын чи зоны, уый дӕр ӕххуыс уыдзӕнис уыцы нысантӕм гӕсгӕ бӕрӕггонд цӕудзӕнис фос суанг цал азы, цал мӕйыл цӕуы, уыдӕттӕ цы низ ӕм уыдис. Хъомты дохтыр уыдзӕнис уыцы? Уыдзӕнис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ алцыдӕр ис фермӕйы мидӕг, ӕппындӕр цух ницӕмӕй уыдзысты фос. Зылд сӕм уыдзӕнис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма кашер зӕгъӕм, фос дӕр алыхуызон сты, нӕ иу ӕнӕниз, иннӕ низджын. Ӕмӕ та ма иу фосӕй иннӕуыл низ бахӕсдзысты. Ӕмӕ уый тыххӕй дзы уыдзӕнис ветеринар. Куы йӕ ӕрбатӕрой, уӕд фыццаджыдӕр сӕм уый кӕсдзӕнис. Ис сӕ иумӕ дарын ӕви нӕй. Стӕй ма фарста дӕр афтӕ вӕрдзыстӕм, цӕмӕй сыл биркӕтӕ, чиптӕ бакӕнӕм, уӕд бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Мэр, зӕгъӕм, сымах кӕйдӕр фос ӕрбакодтат, фӕлӕ йӕ хицау разы нӕу ӕмӕ зӕгъы, ома раст нӕ бакодтат. Сымах ын ӕмбарын кӕнут, уый закъонмӕ гӕсгӕ у. Ацы фӕд. Советон Цӕдис дӕр фехъуыстон уыдис ахӕм закъон, фӕлӕ уӕд колхозтӕ, совхозтӕ уыдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ӕндӕрхуызон куыста. Ис мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны закъон об административной ответственности за отдельные правонарушения, ӕстӕм статья выпас сельскохозяйственных животных вне установленных мест выпаса жага, что предусматривается специально, специальные места для выпаса, а вне этих мест это уже является нарушением. Уӕвгӕйӕ ӕмбарынц, сӕ фос афтӕ чи рауадзынц, цы знаггаг хӕссынц. Иу хъуыддаг у, о, хорз быдыртӕ баздис, ныннай кодта, фехӕлдта брондон, сызмӕста, фӕлӕ ма иннӕ хъуыддаг та, уый та ноджы тӕссагдӕр у, фӕндагмӕ куы рацӕуынц. Ӕз мӕхӕдӕг бахаудтӕн Ногиры, изӕрӕй сахат фӕстӕ цыдыстӕм, Хуыцау хорзмӕ сабыргай цыдыстӕм ӕмӕ хъуг ратахт нӕ размӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, машинӕ ныппырх ис, разӕй цы пассажир хъуамӕ бадтаид, уый афтид уыдис, ӕмӕ хъуг уайтагъд нӕ амардис. Йӕ хицау дӕр баздис, уый бӕрӕггонд уыдис, кӕд ныртӕккӕ телевизорӕй хъусы, уӕд чи зоны ӕмӕ йӕхимӕ ӕркӕсдзӕнис. Куыдз ӕрбатахт, куыдз басмыста хъугмӕ, хъугыл цин кӕны, хицаумӕ батӕхы, фӕлӕ йыл хицау нӕ басастис. Уый хъуг уый тыххӕй мӕ ӕмбӕрста, аст сахаты фӕстӕ дӕ фос ӕдде куы уа, уӕд ивар дӕр ӕмӕ ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр фидыс ды. Стӕй ма нӕм ахӕм вазыгджын хабар дӕр и, мӕ Беслӕныхъӕуы астӕу ӕфсӕн фӕндаг цӕуы. Мӕ дзы ахӕм цаутӕ дӕр арӕх рауайы, мӕ поезд фос скъуыры. Мӕнӕ мойы фӕдыл Цӕгат Кавказы ӕфсӕн фӕндагы хицауад писмотӕ фервитынц, цӕмӕй ууыл бацархайӕм тыххӕй. Безопасность, чтобы ӕдасдзинады. Ӕдасдзинады тыххӕй. Ну, ма иугӕр фӕндӕгты кой кӕнӕм, уӕд ма сӕм ӕз бафтаудзынӕн, зӕгъӕм, ер мӕнӕ Хъӕрӕсе-Черкесины ӕрцыд фосимӕ баст 84 фӕндаггон фыдбылызы, фӕмард дзы дыууӕ адӕймаджы хъыгагӕн. Дӕсмӕймӕ Стъараполы фӕндӕгтыл та скъуырдтой 233 цӕрӕгойы. Иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕс фӕндаггон фыдбылызы фӕмард вӕййы иу адӕймаг. Уӕвгӕ, нӕ Фӕндыд мах дӕр нӕ республикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр базонын, дзырдтам нӕхи мидхъуыддӕгты министрадмӕ, фӕлӕ дыууӕ боны дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ баззадыстӕм. Цӕй, кӕд нӕм фӕсефир уӕддӕр хабар кӕниккой. Ахӕм хабӕрттӕ рауадысты махмӕ дӕр, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ дарддӕр мӕнӕ уыцы закъонмӕ гӕсгӕ сымах куы кусат, уӕд фӕндаггон фыдбылызтӕ дӕр къаддӕр уыдзысты, адӕм дӕр фылдӕр се ргом аздахдзысты сӕ фосмӕ. Стӕй, чи зоны, мӕ хъомгӕсӕн дӕр, чи, хъомгӕсӕй чи куса, ахӕм адӕм дӕр фӕзындзӕнис. Хъуамӕ гыццыл дон дӕр ӕфсӕрмы кӕной, фыццаджыдӕр сӕхӕдӕг сӕхицӕй стой, сӕ сыгъбӕстӕй мӕ хъӕубӕстӕй дӕр сӕ фосдӕмӕ куы рауадзынц, уӕд ма гыццыл цӕуылдӕр хъуыды кӕной. Бузныг дын. Ныр та реклама. Национ музейы байгом цымыдисаг равдыст. Фенӕн дзы ис Дзанайты Азанбеджы номыл нывгӕнджыты училищейы рауагъдонты куыстытӕ. Кадджын мадзал баст у аивадон куырдадзӕн йӕ фӕндзай азы юбилейы бонимӕ. Сӕрмагонд бӕрӕгбон та сарӕзтой Вахтанговы номыл уырыссаг драмон театры. Училищейы кусджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ ныр дӕр ма исынц арфӕтӕ. Арфӕ сын кӕнӕм мах дӕр. Аизӕр нӕ программӕйы уазджытӕ сты училищейы директор Хетӕгкаты Аслан ӕмӕ фыццӕгӕм курсы ахуырдзау Бадриты Вилана. Уый зӕр хорз. Арфӕгонд. Аслан ӕмӕ Вилана, ӕвӕццӕгӕн, сымах зонгӕ нӕма стут, эфиры рӕстӕг базонгӕ кӕнон. Виланӕн уыдис ма махмӕ нӕ эфиртӕ иуы, куыд курдиатджын ахуырдзау, аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕй иу хуыздӕр. Ӕмӕ нын ам скодта намонджыты хуызист. Уыдис афтӕ, Вилана? Уый уыдис фыццӕгӕм июны сывӕллӕтты бон. От там уыдис цавӕрдӕр бӕллиц, мӕ ма нӕ рахъӕр кӕуц бӕллиц цы уыдис, мӕ дын сӕххӕст ӕви нӕ? Сӕххӕст мын ныв кодтон. Ӕмӕ бацыдтӕ кӕдӕм? Дӕ бӕллиц цы уыди? А, бацыдтӕн. Ну, фӕндыди мӕ бацӕуын училищемӕ, зӕгъгӕ, ахуыр кӕнынмӕ. Ну, мӕ дын сӕххӕст Аслан, иу хатт ма уын арфӕ кӕн уӕ юбилейы тыххӕй. Мӕнӕ Вилана уыдис ӕвдисӕн йӕ фӕндзай азы бӕрӕгбонӕн. Хуыцау зӕгъдзӕн, мӕ мах та мах дӕр йемӕ кӕй уыдзыстӕм 100 азы куы схаста училищейыл, уӕд ӕвдисӕнтӕ. Куыд сбӕрӕг кодтат, уый федтам, ӕвдыстам ӕй. Рӕсугъд бӕрӕгбон сарӕзтат. Ӕцӕгӕйдӕр бирӕ уазджытӕ ӕрцыдис училищейыл абон дӕр стырзӕрдӕ чи не сси, ахӕм адӕм, чи йӕ фӕцис каст, мӕ ныртӕккӕ дард ӕндӕр рӕтты чи кусы. Фӕлӕ чи зоны мӕ дӕу зӕрдӕй ма исты фӕнд ис, кӕцы ацы бонты нӕма загътай? Гӕр бирӕ дзурын дӕр пайда нӕу. Ууыл ахуыр нӕ дӕн, стӕй мӕ... Зонӕм ӕй, фырнымд адӕймаг дӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндид мӕ, цӕмӕй уыцы равдыст адаргъ кӕниккам, фылдӕр уаид. Мӕ музей нын нӕ бантысти, музейӕн йӕхи график мӕ къуыри-йеддӕмӕ нӕ радтой. Ну, афтӕ рауад. Абон ӕхгӕд ӕрцыдис? О, абон ӕхгӕд ӕрцыди, фӕлӕ ну, библиотекӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй ног бынаты скӕндзыстӕм, научный библиотекӕ. Абон мӕм дзырдтой уырдыгӕй ӕмӕ нӕ равдыст уырдӕм ахӕсдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕй адӕм фылдӕр адӕм феной. Уый хорз хъуыды у. Уӕвгӕ та адӕймаг цӕры фидӕнмӕ кӕсгӕйӕ, цавӕрдӕр пълантӕ ӕвӕры йӕ размӕ, нысантӕ ӕмӕ фӕндзай азы уый иу хай, ӕнусӕн йӕ иу ӕмбис, йӕ иннӕ ӕмбис куыд нысан кӕнут? Цавӕр, чи зоны, цавӕрдӕр цард цӕуы ногдзинӕдтӕ дӕр домы, чи зоны, цавӕрдӕр ног факультеттӕ дӕ фӕнды байгом кӕнын, кӕнӕ ногдзинӕдтӕ саразын, кӕннод та сифтонг кӕнын. Чи нын уыдон нӕ фаг сты уыцы факультеттӕ? Живописный, дизайн, ДПИ. Пълантӕ та уырыс раст зӕгъынц, уырыссаг бед ахӕм ныхӕстӕ сын нӕй. Ома, Хуыцау, дам, схудын кӕ, дӕ пълӕнттӕ йын радзур, нӕ? Нӕ сӕ радзурдзынӕ, нӕ? Нӕ, уадиссаг ахӕмӕй дзы ницы и. Училищемӕ базилын хъӕуы. Бынӕттӕ нӕ фаг кӕны, кӕм ахуыр кӕной сывӕллӕттӕ, уый фыццаг, дыккаг та общежитие кӕй хонынц, ӕмдзӕрӕн. Ӕмдзӕрӕн, о, уый нын нӕй уже иу 15 азы. Мӕнӕм районтӕй уый тыххӕй бирӕтӕ нӕ цӕуынц. Цалдӕр хатты йӕ дзырдтон, фӕлӕ уый у стыр проблемӕ. Мӕн ӕмӕ районты чи цӕрынц, уыдон хцайы тыхсгӕ ну, нӕ Фӕндаггаг бирӕ цӕуы, фатерӕн дӕр бирӕ фидын Тынг бирӕ, стӕй ма алкӕмӕн дӕр дзы хиуӕттӕ горӕты нӕй, мӕнӕ хиуӕттӕм ӕрбынат кӕной ӕмӕ ӕрцӕрой. Мӕ уый тыххӕй уый у вазыгджын фарста. Уӕвгӕ та мӕнӕ абоны рӕстӕг нывкӕнынады дӕсныйад бирӕтӕ равзӕрстой. Уӕвгӕ уый дӕсныйад нӕ зӕгъдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый курдиат у, курдиат та дӕсныйадимӕ нӕй барӕн. Ну, Ӕмӕ ома фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ныв кӕнын кӕй фӕнды, уыцы адӕм. Махӕн у тынг курдиатджын адӕм. Зӕлхӕдтӕ нӕ курдиаттӕй нӕм иу дӕр нӕй, фӕлӕ зивӕггӕнӕг бирӕ. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ома афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц, кӕй фӕнды бацӕуын училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ, уыцы адӕм. Уый зӕгъынмӕ хъавын. Уый же иу дӕс азы ӕвӕццӕгӕн нӕм ӕртӕ адӕймаджы, ӕртӕ мӕрдӕг иу бынатмӕ вӕййы конкурс училищемӕ. Фӕстӕ дарддӕр дӕр Уый цы дзуры, ома сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ училищемӕ сӕ фӕнды уым ахуыр кӕнын. Стӕй нын, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытӕ чи кусы, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ чи дзы кусы, уыдон сӕ бон у сахуыр кӕнын. Вилана, цал дыууӕ мӕйы ахуыр кӕныс, нӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дӕ зӕрдӕ нӕ аивтай, нӕ фӕфӕсмон кодтай? Дарддӕр дӕм цавӕр пълӕнттӕ ис? Дарддӕр мӕ фӕнды, ну, цӕмӕй бацӕуон поступать кӕнынмӕ дарддӕр. Дарддӕр кӕдӕм цӕуыс? Академимӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕнтыстджынӕй уал фӕу училище, нӕ? Нырма уал фӕуон, фӕлӕ стӕй ахъуыды кӕндзӕн. Афтӕ та мӕ фӕнды нӕ уый. Нӕ? Мӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайы, нывкӕнынад дӕр алыхуызон у. Мама, нырма нырма нӕ зонын мӕхӕдӕг. Аслан, уӕвгӕ та фӕсивӕд фылдӕр нывкӕнынад ӕвзарынц, кӕнӕ зӕрингуырды куыст, кӕнӕ скульптурӕ, фылдӕр цӕмӕ? Ӕви рӕстӕмбис? Ну, алчи йӕхи фӕндаг ссары. Кӕмӕн цы хӕстӕгдӕр, уый равзары. Экзаменты дӕр бӕрӕг вӕййы. Сӕ куыстӕ куы рбахӕссынц, уӕд дзы бӕрӕг вӕййы, мӕ мах дзурӕм, ай дӕуӕн уый хуыздӕр уыдзӕн, дӕ уый хуыздӕр. Ну, ахуыргӕнӕгӕн йӕ цӕст уже вӕрд у мӕ виппайды базоны, кӕмӕн цы хуыздӕр уыдзӕн. Ды дӕхӕдӕг де ргом раздӕхтай мозаикӕмӕ. Мозаикӕ уый, уый афтиддӕр иу техникӕ у. Нӕ та хуыйны монументалон аивад, монументальная живопись. Ӕмӕ? Ахуыр дӕр ууыл кодтон. Фӕсивӕд та цӕуынц уыцы фӕндагыл? Чидӕртӕ цӕуы, уый уже училище куы фӕвӕййынц, уже академимӕ куы бацӕуынц, ам уже равзарынц, чи куыд, чи цы аивады ӕххӕст вӕййы, уый. Училище ахӕм факультет нӕй. Училище ис афтиддӕр живопись. Уый кӕм мӕнӕ практикӕ сын куы вӕййы, уӕд сын кӕм роспись скӕнынц, кӕм мозаикӕ скӕнынц. Программӕ дӕр нӕй, уый куыд факультатив у, афтӕ. Мӕхӕдӕг-иу сын лӕвӕрдтон. Махер, фидӕмӕ кӕсгӕйӕ, абон сымахмӕ ахуыргӕнджытӕм фаг кӕны? Ахуыргӕнджытӕ фаг кӕны, стӕй чи кусы, уыдон сты иууылдӕр сӕ бынӕтты. Стӕй зынгонд адӕм сты. Бирӕтӕ рагӕй кусынц. Вилана домаг сты? Ну, о, тхема. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хъӕуы, цӕмӕй сахуыр кӕнай дзӕбӕх. Иу сусӕг зӕгъдзынӕн, ӕрӕджы мах уыдыстӕм Фиагдоны. Мӕ Вилана йӕ кърандас не рвӕрдта. Кӕд ма дзы ӕндӕр ахуырдзаутӕ дӕр уыдис, уыдон фӕсивӕд фӕсивӕд сты, нӕ уыдоны фӕндыдис уӕддӕр ныхас кӕнын, кӕрӕдзийыл цин кӕнын. Фӕлӕ Вилана цыдис мӕ нывтӕ кодта. Ну, уый тынг хорз у. Нывгӕнӕг ӕмӕ ӕвӕрӕг вӕййы. Алы минут дӕр хъуамӕ ныв кӕна. Ну, мӕхи тынг фӕндыди, мӕхӕдӕг дӕр не мбарын, фӕлӕ. Давай ӕмбарыс. Аслан, цы арфӕтӕ райстай абоны онг, уыдонӕй ӕппӕты тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис, цы дыл сымбӕлдис? Цы арфӕтӕ райстон, сӕ фылдӕр хай мӕнӕн хъуамӕ ма уыдаиккой, фӕлӕ именно коллективӕн, стӕй махӕн нӕ хистӕртӕ чи уыди, уыдонӕн. Уымӕн ӕмӕ училищейӕн йӕ кад мӕ йӕ цы бынаты и, уӕларвӕй не рхаудта. Тынг бирӕ адӕм бакуыстой мӕ йӕ ӕркусынц. Мӕ арфӕтӕ ӕппӕт фыццаг уыдонӕн хъуамӕ уой. Стӕм ну цалдӕр дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ дӕн у директорӕй. Нӕ та ӕз дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыстон. Дӕхӕдӕг ӕй фӕдӕй фӕстӕ Санкт-Петербургмӕ дӕр фӕдӕ академи. Уже уӕд ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдтон. Уӕвгӕ та ахуыргӕнӕгӕй ацы дӕсныйады зын у? Ахуыргӕнӕджы курдиат уый у хицӕн курдиат. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕн ӕй Хуыцау нӕ радты. Бирӕтӕ вӕййынц хорз нывгӕнджытӕ, фӕлӕ куыд ахуыргӕнӕг йӕ бон ницы у равдисын сывӕллонӕн. Уымӕн Цавӕр сусӕгдзинад ис? Нӕ, ӕз дӕр ӕй, ну, ӕз дӕр ӕй афтӕ мӕ ныхас нӕ фӕдӕн. Уый Хуыцау радта. Ома ды зоныс мӕ дӕ зонд хъуамӕ дӕ бон уа искӕмӕн, ну, цӕмӕй йӕ бамбара. Бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ сӕ зонддзинад сӕ бон раттын нӕу, нӕ ӕмбарынц сывӕллӕтты. Уымӕн ахуыргӕнджыты хуызӕн иутӕ хорз ахуыр кӕнынц, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ та сӕ бон нӕ вӕййы кусын. Ома университеты. Допустим, мӕхи кой куы кӕнон, уӕд ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Мӕнӕн ма ахуыргӕнджытӕ училищейӕ чи уыдысты. Чи зоны, мӕ стыр аивады бирӕ хорз нывтӕ не скодтой, фӕлӕ уыди сӕг ахуыргӕнӕг. Аслӕнбег хуынди, Сагкатӕ уыди. Уый уыди сӕг ахуыргӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ мах курсӕй сӕ фылдӕр хай дипломы фӕстӕ бахаудыстӕм академиты. Уый цӕуыл дзурӕг у? Уый уыди сӕг. Дӕуӕн дӕ курдиат, ӕвӕццӕгӕн, ма фыдӕй дӕр цӕуы уый тыххӕй, ӕмӕ дӕ фыды дын алчидӕр зоны. Уый у Хетӕгкаты Хъазыбег, зындгонд нывгӕнӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы уыди фыццаг ӕвзист Ӕвзист майдан, о, аивӕдты академийы фыццаг уымӕн радтой ӕвзист майдан. Мӕ дыл стыр хӕс ис уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуыл дӕр. Ну, ис, фӕлӕ ӕз алхатт дӕр, ну, юмористӕн алхатт дӕр афтӕ дзурын, на детях гениев природа отдыхает. Мӕ гыццыл, гыццыл мӕнӕн дӕр иду. Ома фӕмынӕг ис. Фӕлӕ уӕд дӕхи кӕстӕртӕ, дӕхи кӕстӕртӕ та исты хъӕбул уыдонӕй исчи Кӕцӕй исчи рауайд нывгӕнӕг Дӕхи фӕнды, цӕмӕй кӕстӕртӕ исчи уа нывгӕнӕг? Фӕндгӕ кӕны, фӕлӕ сывӕллон хъуамӕ йӕхӕдӕг равзара, цы йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр у. Ныхас кӕронмӕ фӕнды базонын, ды мӕнӕ училищӕйы директор куы сдӕ, уӕдӕй бафиппайдтон иу хъуыддаг, ӕмӕ дипломон куыстытӕ куы фӕкӕнут, уӕд цавӕрдӕр цымыдисаг равдисут училищейӕн. Зӕгъӕм, мӕнӕ байгом кодтат срастмӕ кӕ. Микеланджелойы рельеф скодтам, уый размӕ та... Бацӕуӕны нӕ? Уый кӕрти, бацӕуӕны нӕ. Уый размӕ та, иу аз размӕ та уже уыди, уый дӕр дипломник куыст уыди Дзанайты Азанбегӕн. Ӕрцыд ма дзӕбӕхӕй цӕрут. Уымӕн скодта, уый дӕр дипломник куыст уыди, уый дӕр лӕппу скодта дипломник, йӕ бюст. Ныртӕккӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, райдыдтат хъуыды кӕнын дипломон куыстытыл ӕмӕ уӕм цавӕрдӕр цымыдисагдзинад уыдзӕн ӕви йӕ нӕма та хъӕр кӕныс? Не, уый студент йӕхӕдӕг равзары темӕ, мӕ йыл уже ныхас кӕнын райдайӕм мах, фӕлӕ ӕвзаргӕ йӕхӕдӕг кӕны. Мӕн ахуыргӕнӕгӕн темӕ куы радта, фӕлӕ йӕхи зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд дзы хорзӕй ницы рауайдзӕн. Мӕ хъуамӕ темӕ дӕр, эскизӕ дӕр йӕ фыццагӕй йӕ кӕронмӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг кӕна. Йе рхъуыдыдзинад дӕр йӕхи хъуамӕ уа. Мӕн хистӕр куы радзура, фӕлӕ куы нӕ хъарм кӕна йӕ зӕрдӕ, уый ницы рауайдзӕн хорзӕй. Вилана, цы зӕгъы дӕуӕн, мӕнӕ цы куырдадзы ахуыр кӕныс абон, уымӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Куыд ын раарфӕ кӕнис? Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕн ер куыд ахӕм базӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цы иу дӕр иумӕ хӕлар у тынг мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг Ахуырдзаутӕ тынг хӕлар стут кӕрӕдзиуыл, ӕвӕццӕгӕн хистӕртӕй цӕуы, ахуыргӕнджытӕ бӕттынц кӕрӕдзиуыл, нӕ? Мӕ уӕд сывӕллӕттӕ дӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмбарынц мӕ. Аслан, мӕ фӕстаг фарст у иу. Арфӕтӕ. Абоны изӕр, а изӕры, изӕры рады. Дӕ арфӕтӕ училищейӕн. Арфӕтӕ. Чи дзы кусы мӕ чи дзы ахуыр кӕны, ӕппӕт фыццаг ӕнӕниз уӕд. Дыккагӕй та Хуыцауӕй курын, цӕмӕй мӕнӕ кӕм ахуыр кӕной, кӕм кусой, уый сын фӕхуыздӕр уа бынат. Ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн ницы. Мӕ дуне сабырдзинад. Бузныг. Стыр бузныг, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ куыстытӕ фидӕны дӕр хъуыстгонд уой, цӕмӕй уӕ кой хъуыса ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуамӕ дам нывгӕнӕг мӕлгӕ кӕна, цӕмӕй йӕ номӕй хъуса, афтӕ куыннӕ уа, фӕлӕ уӕ царды мидӕг уӕ ном куыд хъуса, ахӕм амонд уӕ уӕд. Мах та ныртӕккӕ рахиздзыстӕм рекламӕмӕ ӕмӕ та дарддӕр фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ уазӕгимӕ. Хистӕр кары адӕм хорз хъуыды кӕнынц октябронтӕ, ногдзауты, фӕскомцӕдисонтӕ чи сты, уый. Уыдон алы рӕстӕджы се вӕрӕн хастой ӕхсӕнадон цардмӕ ӕмӕ сын уый сӕхи дӕр хъомыл кодта. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд сӕ архайд дӕр фӕмынӕг. Ныр азтӕ рацыдысты ӕмӕ цард куыд амоны, афтӕмӕй ахуырады къабазы хъӕуынц ахӕм къордтӕ. Ӕрӕджы арӕзт ӕрцыд программӕ «Орлята России». Иу кӕны райдиан кълӕсты ахуырдзауты, ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты. Сӕ хъомысыл дзуры, ӕрӕджы нӕ бӕстӕйы сӕйраг сахары кӕй сарӕзтой, уыцы ӕмбырд. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Цы уынаффӕ дзы рахастой ӕмӕ цӕмӕй ахъаз уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, уый тыххӕй нын радзурдзӕн Къораты Жанна, программӕ «Орлята России» республикон къордӕн дзуапдӕттӕг. Де зӕр хорз, Жанна. Де зӕр хорз. Куыд уыдис дӕ балц Мӕскуымӕ? Тынг хорз мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уымӕн ӕмӕ дзы уыди бирӕ кусӕн ӕрмӕг. Ардӕм немӕ кӕй ӕрхастам ӕмӕ ныр дарддӕр нӕ куыст хуыздӕр цӕмӕй уа, ахӕм. Орлята России, уый куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй мын раздӕр октябрёнтӕ куыд уыдысты, афтӕ нӕ. Ӕмӕ ма, зӕгъ, ерыс мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, хуыздӕр чи ахуыр кодта, уыдон-иу раздӕр райстой уыцы рӕнхъытӕм. Ам та куыд у хабар, куыд исут уӕ рӕнхъытӕм сывӕллӕтты? Ацы программӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ ды куыд загътай, афтӕ мын хуыздӕр, зӕгъгӕ, кӕнӕ хуыздӕр ахуыр кӕны, афтӕ нӕ, фӕлӕ йӕ сӕйраг мидис уый мидӕг ис, цӕмӕй кълас ӕнӕхъӕн уа Орлята России, зӕгъгӕ, ӕмӕ йемӕ уыцы куыст кӕна сӕ ахуыргӕнӕг, райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Сӕйраг мидис у, цӕмӕй скъоладзаутӕ иумӕ уой, иумӕ ӕмгуыст кӕной, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной, кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууой. Ӕмгуыст цавӕр фарстат? Алыхуызон, уымӕн ӕмӕ райдиан кълӕсты ис ӕдӕппӕтӕй авд программӕ, уырыссагау та сӕ тректӕ схондзыстӕм, ӕмӕ уыдон афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ алы къӕпхӕн дӕр иу кӕнынц. Зӕгъӕм, Орленок мастер, Орленок эрудит, Орленок доброволец, Орленок спортсмен ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый алы кълас дӕр афтӕ дих кӕнынц, нӕ? О, Ӕви хицӕн кълӕстӕй сӕ равзарут? Алы кълас дӕр уыцы авд программӕ хъуамӕ сахуыр кӕной, рацӕуой. Хорз у. Цы уынаффӕ рахастат ӕмбырдылмӕ? Цы ӕрмӕг сластай ӕмӕ уын цӕмӕй ӕххуыс у, уый тыххӕй дӕр ма радзур. Мах ныр ӕртыккаг къӕпхӕны, афтӕ зӕгъдзыстӕм, ӕртыккаг аз бацыдыстӕм ацы куысты мидӕг, ома нӕ республикӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсе ныр ӕртыккаг аз бӕрӕг кӕнынц, ӕмӕ мах регион фыццаг къӕпхӕн къахдзӕфтӕ Нырма ӕрбайхъуыстыстут, ныронг нӕ уыдыстӕм уыцы рӕнхъыты, нӕ? Ома кӕмдӕр иу-дыууӕ скъолайы уыдысты, Орлята России, зӕгъгӕ, фӕлӕ мын иууылдӕр нӕ республикӕ цӕмӕй бакъахдзӕф кӕна, уый у мын ныр ацы аз сентябры райдайгӕ. стут ныр? Алы скъола дӕр, нӕ республикӕйы алы скъола Алы скъола, алы кълас. Алы кълас дӕр уыцы рӕнхъыты сты. Ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, цавӕрдӕр нысаниуӕгтӕ сын ис? Ӕнӕмӕнгӕй сын цавӕрдӕр нысаниуджытӕ мын дзы мӕ уӕлӕ дӕр ис, фӕлӕ уыдонӕн та сты тымбылӕджы хуызы, ӕмӕ уым фысти Орлята России, зӕгъгӕ, уыимӕ сын ис гыццыл паспорт дӕр сӕ схонӕн ис, цӕмӕй сӕ къухы дӕр уа, уым ис зарӕг, уым ис Уӕрӕсейы гимн, уым ис девиз, уымӕн ӕмӕ Орлята Российы девиз у ахуыр кӕнӕм, рӕзӕм ӕмӕ тырнӕм иумӕ. Иу хатт ма зӕгъын, сӕйраг мидис у, цӕмӕй скъоладзаутӕ иумӕ уой. Ӕмӕ разӕгъгӕ ацы программӕйӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы программӕтӕ, тректӕ ахуыргӕнӕг йе скъоладзаутимӕ хорз куы бакуса, уӕд ис гӕнӕн мӕнӕ лагерь Орленок, ӕппӕтуӕрӕсеон лагерь кӕцы, уырдӕм дӕр ацӕуӕн. Уый йӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Уый йӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Хорз куы бакуса, уый цӕмӕ фондзтӕ райса, ӕви кӕрӕдзи ныххуыс кӕна, ӕви сӕгты усӕн баххуыс кӕна? Нӕ, нӕ, ома ис дзы лӕвӕрд программӕ. Программӕ сӕххӕст кӕнын. Сӕххӕст кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕй, ӕмӕ дзы вӕййы цавӕрдӕр ерысты хуызы дӕр дзы вӕййы, ӕмӕ дзы кълас куы бацархайой, уӕд сӕ бон куы рамбулой, уӕд сӕ бон у ацӕуын ӕппӕтуӕрӕсеон лагерь Орленокмӕ. Уымӕн ӕмӕ куы йыл ахъуыды кӕнӕм, ӕппӕт Уӕрӕсе архайы ацы программӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыимӕ хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнг хорз ахуыр кӕна. Уый тыххӕй ма ӕз ӕй мын афтӕ ды дзурыс, стӕй барын мӕнӕ сгыццыл куыдтӕн мӕ октябронты рӕнхъытӕ, ногдзауты рӕнхъытӕ, уӕд Орленокмӕ кӕй ӕрвыстой, хуыздӕр чи ахуыр кӕны, стӕй ӕхсӕнадон куыст чи кӕны. Бынтон афтӕ нӕ, кълас иуылдӕр иумӕ. Ома, ды куыд дзурыс, цӕмӕй афтӕ зӕгъӕм, лӕмӕгъдӕртӕ чи сты, уыдон дӕр тырной, хуыздӕр разӕнгард кӕной, фӕлӕ уӕддӕр дих дзы нӕ цӕуы. Хъуамӕ уыцы иу куыст къласы нӕхъӕнӕй бакӕна. Иудзинад, афтӕмӕй иудзинад кӕна. Патриотон хъомыладӕн та? Цы вӕрӕн дзы хӕссӕм? Программӕ йӕхӕдӕг иуылдӕр патриотон иуылдӕр патриотон патриотон куы у. Уый уыцы программӕ, ома мын мах не рхъуыды кодтам, уыд уыцы программӕйыл бакуыстой ӕппӕтуӕрӕсеон лагерь Орленочы Орленокы методисттӕ. Ӕмӕ мын Мӕскуыйы куы уыдыстӕм, уӕд нын уыцы программӕйы кой дӕр ракодтой, равдыстой, фӕлӕ мӕхӕдӕг мӕ боныл бакусын нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕз райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг нӕ дӕн, ӕмӕ зӕгъӕм, цӕмӕй йыл бакусон ӕмӕ йӕ мидӕг алы къӕпхӕны цавӕрдӕр куысты фӕстӕ цавӕрдӕр тесттӕ рацӕуын, уый мӕнӕн мӕ бон нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕу зӕгъын. Цавӕр тест уыдзӕн, ома стӕй цавӕр куыст бакӕндзӕн ахуыргӕнӕг, уый. Фӕлӕ куыд загътон, афтӕмӕй сты авд программӕйы ӕмӕ фыццаг кълас, дыккаг, ӕртыккаг, цыппӕрӕм кълас дӕр уыцы авд программӕйы ахуыры ӕнӕхъӕн аз бӕрӕг кӕнынц. Ма сӕм сӕ цӕст дарынц сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ дӕуӕн дзуапп дӕттынц? О, уӕдӕ, ома ӕз кӕсын уымӕ, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй нӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр уа сайт Орлята России-йы, уымӕн ӕмӕ дзы уыцы материалтӕ, уыцы пълантӕ, афтӕ дӕр сӕ зӕгъӕн ис, цӕудзысты почтӕйы ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнджытӕм. Ӕмӕ цы уыдон ӕххӕст кӕндзысты. Ӕмӕ зӕгъӕм, исты цымыдисаг хъуыды куы равзӕра ахуыргӕнӕгмӕ дӕр кӕнӕ исты куы бафӕнда, уӕд та мах ӕххуыс стӕм, цӕмӕй йӕ хъуыды йӕ размӕ рахӕссӕм ӕмӕ махӕн дӕр нӕ республикӕйӕн пайда уа. Программӕ регионтӕ куыд дих кӕнынц? Программӕ дӕр регионтӕм гӕсгӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ дзы хӕс цӕуы, зӕгъӕм, Ӕрсыбыры иу программӕ, Кавказы ӕндӕр программӕ, уыцы иу у. Уыцы иу у, ома уый дӕр хорз хъуыды у. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, вӕййы ӕмӕ бинонтӕ ӕндӕр регионмӕ дӕр ацыдысты, алыхуызон уавӕртӕ вӕййы. Ӕмӕ уым дӕр скъоладзау куы бацӕуа уыцы скъоламӕ, фыццаджыдӕр райдиан кълӕсты нӕ, уӕд ын ӕнцондӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый зондзӕн, цы у проект Орлята России, цавӕр куыст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Стӕй ацы проектӕн ис уӕлдӕр къӕпхӕнтӕ дӕр, фӕлӕ фыццаджы уал дзурӕм райдиан кълӕсты тыххӕй. Уе ннӕ фембӕлд кӕд уыдзӕнис? Нырма йӕ нӕ зонӕм, раззӕгъгӕ мын ацы ӕмбырд уыди фыццаг хатт. Ӕртӕ азы кусынц, фӕлӕ бантысти нӕ къух ӕрмӕстдӕр мын фыццаг хатт фембӕлын. Ис нӕм стыр фӕндтӕ, фӕлӕ фендзыстӕм, рӕстӕг йӕхӕдӕг йӕхи амондзӕн. Стыр бузныг дын, архай, хорз архайд кӕнут ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, уый стыр ахъаз кӕй уыдзӕнис хъомыладӕн, хуымӕтӕг хъомыладӕн, патриотон хъомыладӕн, ӕхсӕнадон куыстӕн ӕмӕ уӕ хорз хабӕртты тыххӕй уын кӕй хъусдзыстӕм ноджыдӕр ма. Ӕмбарынӕй ныронг цӕуылнӕ фехъуыстон октябронты тыххӕй, ой, октябронты Орлята Российы тыххӕй, тыххӕй мӕ нырма асяз бахызтыстут. Дарддӕр куыд кусат, уымӕ гӕсгӕ уын уӕ архайдимӕ зонгӕ кӕндзыстӕм, мӕ зӕрдӕ дарын, нӕ сӕр бӕрзӕндты кӕй хӕсдзыстӕм. Бузныг, кусдзыстӕм, мах дӕр уымӕ тырнӕм. Бузныг. Ууыл махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ ӕппӕт Ирыстон дӕр рӕсугъд бонтӕ, рӕсугъд изӕртӕ кӕнӕд.